Mai anō i taku tamarikitanga ko te reo te mātua. Kōrero i te reo, te tuku i te reo, kia rere ki ngā kokonga katoa o tō tātou ao, tōku whai, mai anō, mai anō. Ko Te Wānanga o Aotearoa te tino puna e whakamauriora anō ai tō tātou reo. Kaua ko te reo Māori noa iho, engari ko ngā tikanga Māori, ko ngā akoranga Māori, ko ngā mātauranga Māori, ko ngā wānanga Māori anō hoki, tērā e ū nei ki te kaupapa. Motuhake o te tūranga o tēnei wānanga, te reo kairangi. Ko te uauatanga pea, ko te tōia mai ngā motuhaketanga o tēnei whare, whakatōkia ki roto i ngā uri o te kāinga. Ko te tiki ake i ngā mea e hāngai ana mō te reo o te kāinga, ana ka whakamahia.